Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Ruáingga ókkolóre hefazotir sáte wafes goríbar thaim no bóli hoiyé UNHCR. Arkanor mosolar babote mocora goríbolla Cainar president loi dola óiye Bormar General Min Aung Hlaing. Ruáingga ókkolóre wafes goillé Bárot decór nozoddari táka foribó bóli hoiyé hókor dhaái ókkole. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Uttor Arkanot Bormar hókumotor fous adde atongwadi Mog ókkole Ruáinggar gór fúrai diya, maincóre góttu niyola góla goittó nodiya adde mundhíkka foredde Ruáingga ókkolóre gereftar gorédde hórkot ókkol hókumotor óuror lebelor adikar ókkole bon nogorí zulúm lattát zari raikké bóli UNHCR or torfóttu hoiyé. Aijja foijjonto Arkanor bútore asé dé Ruáingga ókkolór janmalor hefazot nái dé híanolla Bangladecóttu Ruáingga ókkol wafes Arkanot loizaibar thaim no bóli UNHCR or hotá hoibar ejazot asé dé Edrine hoiyé. Borma adde Bangladecór hókumote Ruáingga ókkolóre wafes goríbolla egrimenot sain gorí ek din baade UN Human Rights Watch adde Amnesty International e egrimen híba hók motafeke no bóli hoi muzommot goijjé. Ruáingga ókkol Bormar hókumotor safor tole ar notákibou hoi decór baáre sáhara loiyé dé hítararé Arkanot loizai bocóti goríbar age gelde 6 bosór lóti Aikkafot IDP kemp ókkolot 1,40,000 lóti Ruáingga ókkolóre begór maincór kempot omaincór zindigi gorá badde híinoré decóittar fura hók dile decót wafes zaibou dé bóli Bangladecót sáhara loiyé dé Ruáingga ókkole hoór. Bormar hókumote Ruáingga ókkolóttu decóittar hók hári loi Ruáingga ókkolóre insán hísafe sólluk nogorí boóut bosór lóti safot raikké dé híin hótom goríbolla Bangladec sáhara loiyé dé Ruáingga ókkole Bangladecór hókumotor hañsé aros gorédde híano hoiyé. Ar noóile yar age logiyé dé héndilla ebaroto loizai Bormar hókumote zulúm goillé Ruáingga ókkolóttu aró ek motto Bangladec fara foribóu dé híanoré dhorar bóliyó hoiyé. Bormar hókumotor jomúri fous ókkole Arkanor Ruáingga ókkolór uore ektorfiya kúni hamla gorí fura Ruáinggar nosól hótom gorí feladde híinoré bon goríbolla adde militeri hórkotoré fosímor dec ókkole muzommot gorí saf dibolla mocora goillé Cainaye Bormáre sáñt di bollok dibar kucíc gorí Bormáre safottú dure rakér. Gelde 21 tarík lóti Bormár militeri cif Jeneral Min Aung Hlaing Cainat sófor goijjé dé híbar Cainar militeri zimmadar loi uddúa aró boóut ofíciyal ókkol loi mitin gorí akérittu Cainar president Xi Jinping loi dola ói fosímor dec ókkole Bormár militeri ókkolór uore saf dedde híin adde Arkanor mosolar babote mocora goijjé dé hían Jeneral Min Aung Hlaingor Facebook pecot leikké. Fosímor dec ókkole Bormár militeri ókkolóre saf diléyo Caina Bormár dhákor dec hísafe Arkanor mamolat Bormáre síyasi modot gorí zaibou bóli Cainar presidente hoiyé. Ar Bormár Jeneral Min Aung Hlaing Cainat sófor goijjé dé híba kamiyab óiye bóliyó Cainar presidente hoiyé. Lékin tarár mocorat NLD-r hókumot adde Bangladecór hókumote Ruáingga ókkol wafes goríbar egrimen goijjé dé híbar babote mocora goijjé dé dahá no za. Bormar hókumotor militari ókkole zalemi hórkot ókkol gorí lak lak Ruháingga ókkolore nizor woton sárai Bangladecót sáhara luwa faiyé. Aijja foijjonto Arkanot asé dé Ruháingga ókkolor janmalor héfazot nogorí Bangladecót sáhara luwa foijjé dé hítarare Arkanot wafes loizaibólla Borma Bangladece egriment sáin goijjé dé híba hon torikar uore goijjé dé híyan Bárot dec ókkolor nozordarit táka foribó buli Human Rights Watchor dairektor Bil Frilike hoiyé. Furaidiya fara ókkolot Bormaye Ruháingga ókkolore wafes loizaibólla báfedde híyan áñce dé hotá buliyó Human Rights Watchor dairektore hoiyé. Faragór furai di dóngco gorí félaiyé dé híinore dubara bañdí Ruháingga ókkolore wafes goríbo hoódde híyanot dec bidecór hókumot adde tonzim ókkolor hámaka nozor táka foribó buliyó hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.